Avoid inhaling the chemi spray. Exposure to cleaning, බුදු අම්මෝ ඒ කොහොමද මෙයා යවන්නේ? මම වැරදිද කරපු එක? එබුව බන්න එක වැරදිද? මේ යා කොහෙද? එයා නෑ. ඕ! දැන් මට එළියට එන්න බෑ. මෙහෙම ඇවිල්ලා මෙහෙම ඇවිල්ලා. හරි. නයිස්. well done. අම්මෝ එතෙන්ට. ඕ! මක්කර සිස්ටම් එකක් තියෙනවා. ඕ අර මං හිතන්නේ මම ඕ Hello everybody. ඔයාලා පිළිගන්නවා GameStar Disconnect channel එකට. මගේ නම තරිඳු. ඉතින් අද මම ඔයාලට ගෙනල්ලා තියෙන්නේ Five Nights at Freddy's Help Wanted කියන game එක. මේක ඇත්තටම VR game එකක් නිකන්. ඔයාලට ඒක නිකන් ඕ මෙන්න ඉන්න Foxy. ඔයාලට ඒක නිකන් බලපුවම පේනවද නිකන් game එක අමුතුයි වගේ නිකන් controls එහෙම. ඒ මේක VR game එකක් නිසා. අපි ගේම් එකට යමු. මේක VR ගේම් එකක්. ඒක PC එකට ටිකක් කන්වර්ට් කරනකොට නිකන් අමුතු වෙනවා ඉතින්. The Freddy Fazbear virtual experience. Fazbear Entertainment is excited to join the digital age. And what better way to do that than with an edge of your seat virtual reality experience. මේක වැඩ නෙමෙයි. ඕ We know that Fazbear Entertainment has developed something of a bad reputation over the last few decades, and while it's true that some stories associated with our name were loosely based on actual events, the majority of them were total fabrications from the mind of a complete lunatic, plus expended. But we aren't above laughing at ourselves. That's why we have recreated many of these completely fictitious scenarios that you've been fed over the last several years into a hilarious VR game in the hopes that we can finally move past these childish ghost stories and develop a new relationship with you as well as your kids. Don't forget the merch perfect for birthdays. So sit back and enjoy a few scares. In the camera? We do, however, ask that you agree to a simple waiver before you play. It's mostly just legal mumbo jumbo and isn't at all based on user experiences thus far or injuries associated with testing. Just touch the button to agree and then we can jump right into some harmless fun that can't harm you at all in any You acknowledge that Fazbear Entertainment is not responsible for accidental digital consciousness transference, real world manifestations of digital characters, nightmares, night terrors, night sweats. Welcome to the Freddy Fazbear virtual experience. Use the console in front of you to navigate the menu and pick one of the frightening experiences available. By completing these scenarios, more will become available. You'll see plenty of familiar faces and some new ones as well. So stay a while and have a good time. And remember, despite the temporary horror you may experience, this is a completely controlled environment and you aren't in any real danger. Fazbear Entertainment not responsible for real danger. Please make a selection from the virtual menu. Hari. Meke karanna thiyenne apita ape ara me kalin Five Nights at Freddy games thiyenne me. Me thiyen Five Nights at Freddy 1 2 3 4 ana phoneda. Ana me 4 ek wage thama me inne 4 eke inne ekkene. Parts and services. Apita me vent repair අලුත් ඒවා තියෙනවා කොහොම හරි අපිට මේ VR game එක කරන්න පුළුවන් කලින් Five Nights at Freddy's games ගහන්න පුළුවන් මේක ඇතුළේ VR එකක් විදියට ඒවල මං ගහන්නේ VR නෙමෙයි මං ගහන්නේ මේ PC එකේ VR එකක් නැති නිසා අම්මෝ මේක VR එකේ ගහද්දී මාරට බයිතේ අපි Five Nights at Freddy's 1 එකට ගිහිල්ලා බලමු ඊට පස්සේ මට යන්න ඕනේ parts and service එකට එන්න මේකට ගිහිල්ලා බලමු මං වල වෙන්න නැහැ ඒක නිකන් වෙනස් දෙයක් නේ Five Nights at Freddy's එකට වඩා අපි ඉස්සෙල්ලාම Five Nights at Freddy's 1 එකට ගිහලා බලමු. Push buttons. Sorry until 6 AM hari. අපි මේ කොහෙද? Space එක බලන්න ඕනේ.
ඕ ඉන්නාව අපි පැනට ෆෙඩි වන්න එකට ගන්න පුළ ගන්න පුළ අන්න කොයින්න මෙන්න තව කොයින්න ස්නේක් මොකද වේ මොකක් හරි එකක් නැති වුණා ඌ මෙන්න ලයිට් දාපෝ ඒක නියමයි අපේ පිටිවස්සක් දැන් තියෙනවා මේ බලන්න ඒක නියමයි ඕ අපිට එළිය බලන්න පුළුවන්ද ඕ ඕ ඕ පොක්සියා පිට එළිය බලන්නත් පුළුවන් අපි රීස්ටාර්ට් කළවල අපි එළියවල පම්බෙලට අක්ගල එළියවල දොරවන් බෑ එයා ෆාස්ට් රෙඩි හරි හරි අපි ගේමක් ගාන්යන්කො මෙන්න ඉන්න අප ගත්තිය කවුරුත්තා මූ වෙල නෑ මෙන්න මෙතන තමා ෆොක්සින්නේ සුන්දරා ඉන්න ෆ්‍රෙඩි චිකා බොනි කවුරුත් මූ වෙල නෑ මේක ගැන නියම එනික ඇත්තෝ ගේමක් මෙතනින් අර කට්ටිය අවිදන් එනකොට එහෙම බලමු එයාට කොහොමද එන්නේ කියලා කැමරා ඩිසේබල් ඔඩියෝ නේද ඒක තමයි වැඩ කරනවා පැනට ෆ්‍රෙඩි වන් එකේ ස්ටෝම් කරන්න පුළුවන් අන්න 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 බොනි බොනි යන අන්න අර ඇවිදිනවත් එක්ක ඒ මේක ඇවිදිනවත් පෙන්නනවා ඒක නියම දැන් මෙතන දෙන්න ඉන්න මේ ඔඩියෝ එක නම් අර මේ ෆයිනල් ස්ටෙප් ෆ්‍රෙඩි 1 එකේ ගියපු එකම තමයි වෙනස් කරලා නැහැ අන්න අන්න බොනියන බොනියන පොයිද බොනි නැති වුණා ආමෙන්න චීකත් ඇවිල්ලා අයියෝ ආමෙ පාර්සල් සර්විස් එක නෙමෙයි බෑක් ස්ටේජ් එකට ඇවිල්ලා නේ ඒක නේ ඩයිනින් හෝල් එකේ ෆ්‍රෙඩි නම් මේ නයිට් එක එන්නේ නැති වෙයි කියලා හිතනවා බල ඕ අද්දකේන ආ කිචන් එකෙන් කිචන් එකෙන් සද්ද එන්නේ ඔය මේ කැමරා එක වැඩ නැත්තේ කිචන් එකේ මේ බලන්න කිචන් එකෙන් සද්ද එන්නේ සීක ඇවිල්ලා කිචන් එකට ඕ බොනි ඇවිල්ලා මෙතෙන්ද හා කොහොමද දැනේ කොයින් වලින් කරේ ඕ ඒ මෙයා තාම කියවනවා ඕ මෙන්න මෙතෙන්ට ඇවිල්ලා ඌ මෙන්නනවා අම්මෝ ලයිට් එක දාලා බලන්න අන්නින්න අන්නින්න ඌ මේ පැත්තට ඌ මේ පැත්තට ජීගෙන හත් නියම දැන් දෙපැත්තේ ඉන්න දෙන්න බැරි වෙලා දොර අරනොත් ඉවරයි
Huh? Hey. තාම ඉන්නවද එතන? ඕනේ මං හිතන්නේ මට ෂැඩෝ එකේ පේනවා ඇත්ත. චීකේ නැත්නම් තාම ඇතර. ආ උනේ. බොණින් නෑ. අනේ බොණි ගිහිරේ නේ. ඕ. ඕ මෙන්න ඉන්නවා චීක. අපි දැන් හතර වෙනකන් ඇවිල්ලා තියෙන්නේ. මං හිතන්නේ මගේ පව එක යනවා. අයියෝ මේ දෙන මෙතන ඉන්නවනේ. ගිහිල්ලද? අම්මෝ ගිහිල්ලා. නයිස්. මෙයා ගිහිල්ලද? අන් චීකත් ගිහිල්ලා නයිස්. ආ බොණී පස්සට ගිහිල්ලා හරි. චීකාගෝ. එයා පේන්නේ නැහැ. කිචන් එකේද? ඈ. ඕ. ෆොක්සි දුවන්න හදන්නේ. එයා දිහා අපි බලන්නමු. අපි 5 වේ වෙන්නේ නේද? හරි හරි. වෙලාව 5යි අපිට 6 වෙනකන් ඉන්නේ. මෙයා දිව්වොත් තමයි බලමු. අනිත් කට්ටිය ඕ. චිකා ඕ. එයා විතරයි මට බලන්න බැරි. ඕ. නයිස්. හැමෝටම තන්ද. මේ මොකද්ද? ගේම් වොන් ක්ලේම් යෝ ප්‍රයිස්. බැලුම් බෝල්. මේක නෙමෙයි. ඊට් ඊක. ඒ. මං හිතන්නේ ඒක අපිට ඩැමේජ් වුණා. නේද? Congratulations! It appears you have been granted access to additional holiday content. Press the special button in the candy pail to enter the Halloween hub. Keep in mind that this DLC pack is nothing more than a festive holiday themed add-on, which has absolutely no hidden intent or purpose. So, have fun! My bottom is blue. Curse of Dread Bear. මේ කොහෙද නේ? කන්ටිනියු. Keep in mind that this DLC pack is nothing more than a festive holiday themed add-on. ආ මේක වෙනම ගේම් මොඩ් දැන් නේද? No hidden intent or purpose. Fire tribe. Have fun. Spooky mansion. මේක අපි ගහමු මේ අපේ පළවෙනි normal level ඉවර කරලා. දැන් අපි යම් parts and service එකට. Nice 19. Grab and release. Push buttons. Make repairs. Welcome back. Ooh. To parts and service. Veninda. Oh no! It looks like Bonnie's guitar is out of tune and must be recalibrated. First, we must access his harmonization module located inside his secondary throat pipe. To access the throat pipe, both eyes must first be removed. You must be as precise as possible when removing the eyes from their respective sockets. First, firmly grip Bonnie's left eye and carefully remove it from its socket. අපිට මේ ගේම් මොඩ් එක කරන්න තියෙන්නේ මේ animatronic එක, ඒ කියන්නේ මේ රොබෝව කෑලි ගලවලා එයාව සුද්ධ කරන්න තියෙනවා. අපිට එයාගේ වම් මැහැ නේද ගලවන්න කිව්වේ. මේක නේද වම් මැහැ. Great job. Deposit the left eye in the cleaning receptacle on your left. Well done. Now, firmly grip Bonnie's right eye and carefully remove it from its socket. Deposit the right eye in the cleaning receptacle on your right. Good job. Nice. To open Bonnie's faceplate, carefully press the two buttons located on either side of Bonnie's jaw. When done correctly, you should hear two small clicks. Well done. You now have access to Bonnie's harmonization module. Press the blinking button. Something is not right. One of those notes is out of tune. You may push the button again to replay the audio check. Press the colored button that corresponds to the incorrect note. එක කී එක හරි නෑ නේද? අපිට ඒක හොයාගන්න තියෙන්නේ.
Press the blinking button again to verify your work. Panggitan ni Harry. Harry ni. Great job. Bonnie is in tune and ready for his solo. Let's close him up. Simply replace both eyes in the same order that you removed them, then close up the faceplate, and we'll call it a day. Harry, one match fella. Terus kita kuno ya. Terus mie button ega, mie button. Well done. That concludes our parts and services task. Harry, see you next time. Nice. Ini tahu present ya. Ini present ya? Ini tu present ya? Hah? Now hiring inquiry within. Mem perhati di level ni. Sister. Welcome back to Parts and Service. Oh no, it looks like Bonnie's guitar is out of tune and must be recalibrated. First, we must access his harmonization module located inside his secondary throat pipe. To access the throat pipe, both eyes must first be removed. Are you having fun yet? That's great to hear. Okay, ma'am, menu ke dawa. Komari Parts and Service ke second level ke onni la. අපිට අන්ලොක් වෙලා එන කවුරුත් නැහැ නේද අපි දිහා බලාගෙන දැන් එක්සිට් එක දිනවා නෑ මොනවත් පේන්නේ නැහැ අපි ඉන්නේ සෙකන්ඩ් ලෙවල් එකේ මම දන්නේ නැහැ ඊ මාව ජම්ප් ස්කෑ වෙලා මේ අර මැරුණ කියලා අර මට ප්‍රයිස් එකක් හම්බෙන්නේ නැහැ අනේ මන්ද ග්‍රැබ් ඇන් රිලීස් අර කලින් ටිකම තමයි වෙල්කම් බෑක් ටු පාර්ට්ස් ඇන් සර්විස් there have been customer complaints about Chica's acrid smell. Sounds like Chica has been rummaging around the kitchen again. Remove all food particles from Chica's exterior and place it in the refuse bin on your right. Yeah, get in a camera gang. Ah, I don't know. Amatara, first level again. Good job. Make sure Chica is not hiding any other treats inside her beak. To open her beak, carefully press the two buttons located on the sides of Chica's head. It looks like Chica has picked up some unwanted friends. To clear the infestation, apply the Fazbear Entertainment Restaurant Grade Chemi Spray to Chica's exterior. Press the button under the hanging canister to activate the chemi spray. Avoid inhaling the chemi spray. Exposure to cleaning, Ayo mau jump scare kiri. Shik. Looks like Chica avoid inhaling the chemical spray. Exposure to cleaning, disinfecting, and maintenance chemicals may result in respiratory problems, skin, or eye irritation. Good job. Now reattach Chica's upper arm, hand, and cupcake plate. Ah, ya kita galau ni. In that cupcake. Well done. Oh no. It looks like Chica needs another dose of the chemi spray. Do not let the infestation spread. Be sure to give the canister button another push as needed. Return the cupcake to Chica's plate. Cupcake apa na? Please place the cupcake on the plate. एक मांगी था ना Five Nights at Freddy's 4 के बारे में दिया रहने यहाँ दिया बालन ने तो ओ हाँ हरी हरी ग्रेट जॉब चिका इज रेडी टू सर्व पिज़्ज़ा एंड हग्स टू द किड्स अगेन टेक अ कंप्लीमेंटरी स्लाइस ऑफ पिज़्ज़ा फॉर अ जॉब वेल डन डेलिशियस सी यू नेक्स्ट टाइम जंप क्या भेज देने आप हाँ ना चलो एक खाने भेज खाने भेज नाइस मैंने पाय मैं अभी तो तुमको ने लेवल का अनलॉक करा पार्ट्स एंड सर्विस के अभी ये करें हम वो मेरे बनिए माय मैं अरे फाइनल फ्रेडी गेम वाला डोरा मैं फाइनल फ्रेडी टू एंड थ्री है मेरे ना ये डोरा मटा मैं क्यों नहीं माय मुझे तो मांगे होगा हल्दी �
ෆෙඩි රෙපයා කරන්න යන්න දැන්. හරි කලින් ටිකම තමා. Welcome back to Parts and Service. It looks like one of our guests left a personal item on our star attraction. Let's return it to the lost and found. Carefully grab and remove the child's hat from Freddy's mouth. Freddy's got good job. Now place the hat in the lost and found bin on your right. While we're at it, let's make sure there isn't anything else stuck inside. To access Freddy's chest cavity, grab Freddy's bow tie and pull it outwards. ෆ්‍රෙඩිගේ බඩ හරින්නේ කියලා කිව්වේ. Freddy's chest cavity is now open. Remove the child's watch and place it in the lost and found bin. Be careful not good job. It appears there is a child's shoe wedged behind Freddy's music box. The music box must be removed before you can access the child's shoe. Gently grasp the music box and extract it from Freddy's chest cavity before the safety latch descends. මේ බොක්ස් එක ගන්න කියලා මම හිතන්නේ. Carefully place the music box on the work table to your left. Great job. To reset the safety latch, press the button located on Freddy's endoskeleton. Now, remove the child's shoe and place it in the lost and found bin. හරි. සපත්තු ගත්තා. Well done. Return the music box to Freddy's chest cavity and we'll call it a day. Nice. Oh no. You seem to have mishandled Freddy's music box. This is not good. A replacement may be found on the work table. A slow and even crisis averted. To close Freddy's chest cavity, press the large black button on the center of Freddy's face. That concludes your time in parts and service. Your pay will be docked accordingly. අම්මෝ තා ගොඩෙන් යගේ කන් වෙන්නේ එන්නේ නැහැ. කවුද මෙයාගේ මැංගල් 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 වෙන්න කලින් ආ මෙයාව කන්න පුළුවන්. නියම අපි යමු. We hope you're enjoying the Fazbear virtual experience. Please be aware that there may be visual artifacts left behind from the beta testing phase of development. If you see any such artifacts, we recommend that you not interact with them. We'll weed them out eventually. There's no guarantee that we'll weed them out eventually. ඒකම ලැබුවා. අන්දන්නේ මොකක්ද එකේ උනේ කියලා. අන්දන්නේ එකේ මොකක්ද උනේ කියලා. මේ මොකක්ද? ඕ. මේ මොකක්ද වෙන්නේ? ආ මෙන්න ප්‍රශ්නාර්ථ ඇවිල්ලා. මේව ගහන්න බැයිද අපිට මෙහෙම තියෙද්දි? මං හිතන්න බෑ. අපි නෝමල් එකට යනවා. අපි Parts and Service එකේ අන්තිමේකට යනවා Foxy. Welcome back to Parts and Service. Foxy has been out of commission for quite some time. This series of simple repairs should return him to full working condition. First, carefully pick up and place Foxy's head on his endoskeleton. පොඩ්ඩේ නර කොයින් තියෙනද බලමු අපි. කොයින් කොයින් එදෝදියා පේන්නේ නේ මාර කළුවරයි. VR එකේ අපි ගහුවා නම් අපිට නිකන් නැවිලා එහෙම එහෙම බලන්න පුළුවන්. ඕ ආන්න කොයින් නෑ. නයිස්. මොකද කරන්නේ? ආ මෑග ඔලුව දාන්නේ. Oh no. Ooh. It looks like Foxy's proprietary servo motors are malfunctioning. It is recommended that you keep an eye on Foxy at all times. You will need to place new control fuses in the exposed receptacles to continue. Retrieve the fuse from drawer number one that matches Foxy's leg receptacle. To avoid bodily harm, wait for Foxy's legs to stop moving before inserting the control fuse. Have you calculated? හරි බලන්න.
අම්ම මෙහෙම එක්කන ඇත්තරමාවත් මාරට වයිතන ඇත්තරම් හෙම කරන්න ඕනු හරි අපි කක්කුල නැවැතන කයිමු Good job. Foxy has regained control of his legs. A gentle reminder, it is recommended that you keep an eye on Foxy at all times. Hari hari Foxy dia balagen inne kene. A former employee attempted to repair Foxy's chest motor using an incorrect fuse. Carefully remove the incorrect fuse from Foxy's chest and insert it into Foxy's upper arm receptacle. Megerada. Well done. Hari. The remaining chest fuses are located in drawers number 2 and number 4. Fix both fuses to continue. Hari hari. Me dekara ona fuse danna kiyala gen. Edeni mokadda enno one. Ah meka. Meka danna one ara athule thiyena ne. Hari. Nai. අන්න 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 මොකද්ද ටේප් එකක්ද කොහෙද හරි අපිට තව එකයි දාන්න තියෙන එක මොකද්ද උනේ මේ අයියෝ මේක නේද ඕ හරි ඒ මට එකක් වැරදුනා ෂික් අයියෝ රීට්‍රයි කරමු ඕකේ මං අන්තිම ෆියුස් එක වෙනකන් ආවා මේක ගේම් එක රීස්ටාර්ට් කරලා පස්සේ දැන් අපිට මෙතන දාන්න ඕන ෆියුස් හැම පාටවල වල වෙනස් වෙලා තියෙනවා අපිට මේකට ඕන මොකද්ද මේකනේ වරද්ද ගන්න එපා good job retrieve foxy's eye from drawer number 3 when foxy's eye patch is fully open place the eye back into his eye socket මොකද්ද යාට එන්න ඕන මේකද ඔව් නේද ඔව් නේ අයියේ අයියේක වැටුන්නේ නැත්තේ මෙන්න ඒ අයියේක ඒක හරියක නෙමෙයිද අපි අයියේක throw කරලා බලමු Well done. This concludes tasks. Pilot Cove can now be reopened. Didn't have a bright thing. You can hear me. Come on. We went to great lengths to create an authentic VR experience, including using scanned photographs for reference and using original performance routines where applicable. අපි ඒකද කියලා බලමු. ඕකේ අපි ඉවෙන්ට් රෙපයර් කියන එකට ආවා. මොකද මේක කරන්නේ? Welcome to Vet Repair. Fazbear Entertainment prides itself on having the most comfortable facilities. Each facility is set to a perfect 72 degrees all the time. The four active indicator lights mean we have a well-functioning ventilation system. Your headlamp should protect you from any critters who may have stumbled into the ducts. As a certified vet technician, you should need no instruction. However, in case of an emergency, it is important to remember that as the vet technician, you should never, under any circumstances, attempt to... Oh, like, yeah. අම්මෝ මෙතෙන්ට මැවිල මැංග අමින කොයින්න අම මැංග මොකද මම මෙතන කරන්න තමුකක් හරි වුණාද මෙන්න
මැංගල් අරයෙන් එන්න හදන්නේ. අයු මේ පැත්තනුත් දැන් කාටරි එන්න පුළුවන්. ඕ අන්න මොකද කරන්න ඕනේ? අන්න මොකද කරන්න ඕනේ? අන්න ඇනේද මැංග? හරි දැන් මොකද කරන්න? අරේනවල නෑ. ආ මෙන්න අපේ එක. ආ මෙතන බටන් ටික මේ ලයිට් එක පත්තු කරන්නේ තෝනේ ලයිට් අත. ඌ තව එකක් කරුණා. දැන් අපිට තුන් පැත්තක් තියෙන බලන්න. මේ මොකද්ද? අයියෝ. ඕ ඕ ඕ ඕ අම්බෝ මම මෙතන ඔළුව පල්ලයට දාවක මං යාවේ. මෙතන මොකද කරන්නේ දේ? නිල් රතු නිල් රතු ඔරෙන්ජ් නයිස්. හරිද? නයිස්. හරිද? අම්මෝ ලයිට් ආ ලයිට් ආ ලයිට් ආ අම්මෝ. A perfect 72 degrees. Good job. See you next time. අම්මෝ තා පොඩ්ඩෙන්. තා පොඩ්ඩෙන් කනවා වෙන්කරගේ. කන්න පුළුවන් ප්‍රයිස් එක. අයියෝ මේක කන්න පුළුවන්. මේක ඇත්තම කන්න පුළුවන් කියන්නේ එතකොට වැඩක් නැහැ. කොමන් නැහැ. එනර්ඩ්. වෙන්ට් රිපෙයර් එකේ අපිට පාට් 2 එක ඔන් වුණා. ඌයි. ඒ අය එනවා තමයි තව ඇවිල්ලා අර බලන්න. මේ අපි දිහා බලන් ඉන්නේදී. අපිට දැන් කොයින් 10ක් තියෙනවා. ප්‍රයිස් කවුන්ට් අපි මේකට කියලා බලමු. මොකද්ද මේ ප්‍රයිස් කවුන්ට් කියන්නේ? ආ මෙතනින් ප්‍රයිස් ගන්න පුළුවන්. අමිනේ තව කොයින් නැහැ. මෙතනත් කොයින් තියෙනවා. ආ මේ අපි අර අතන තමයි අපි මෙනු එකේ තියෙන්නේ. අපි මේ එතන ඉඳලා මෙතෙන්ට ඇවිල්ලා තියෙන්නේ. ආ මේක නිමයි. මෙතනදී අපිට කරන්න දෙන්නේ. හරි අපි වෙන්ට් රිපෙයර් එකට යමු. සෙකන්ඩ් ලෙවල් එක. ඕ කලුවර. හරි. Welcome to Circus Babies Entertainment and Rental. අපි ෆයිලට් ෆ්‍රෙඩි 5 එකේ ඉන්නේ. Since last incident. සිස්ටර් ලොකේෂන් එක. Emergency ventilation repairs may be necessary to reach the boiler room on sub basement. එකේ වගේ මේ බලන්න. We apologize for the claustrophobic accommodations of the secondary service elevator, but the comfort of the main elevator is well above your pay grade. Now, let's get to work. Hare hare hare, oi teen edin me sister location neke singu. Motion trigger, breaker room. ලයිට් එක පත් වෙලා තියෙන එක ඔබන්න තේන්නේ. හරි. දැන් මේකේ ලයිට් එක වන්නේ. මෙතන වෙන කොහෙන්වත් එන්න බෑ නේද මල් ළඟට? මං කොහේ හරි බල බල ඉන්න ඕනේ නෑ නේද? හරි මේකෙන් කොහෙන්ද එන්නේ? හරි. හරි. නයිස්. දොර වෙනවා. වනිත් පැත් ඕ මේක කොහමද එන්නේ? අර මෙතෙන්ද? මේක අර මෙතෙන්ද? මේක මෙතෙන්ද? මං කොහෙද බලාගෙන බලන්නවත් ඕන නෑ නේද? නෑ නෑ හරි. Well done. හරි ඒක වෙනවා. Nice. මගේ ඉස්සරහා එක එනඩ් අන්නින්නවා අන්නින්න එනඩ් අම්බෝ අර
පුඩ්ඩයින දැන් අපි කොහොමද බලන්නේ මොකක්ද එන්න ඕනේ කියලා. අන්නිනෝ අන්නිනෝ අපිට එලියට යන්නම් වෙනවා බලන්න. ඌ අන්නිනෝ මේ කොහම දෙන්නේ මහිතන මේකට නයිස් අම්බු ඇතියන්ත ඌ අම්මූ මේ මගේ ඉස්සරයි ඉන්නේ බුදු අම්මෝ. ඒ කොහොමද මෙයා යවන්නේ? ආ මම වැරදිද කරපු එක? එබුව බන් එක වැරදිද? මේ යා කොහෙද? එයා නෑ. ඌ අයියෝ. ඕකේ මෙන්න අපි එනේ දින්න තැනට ආපහු. මම එලේට ගියලා බලාගෙන ඉන්න ඕනේ. මේක මෙහෙම ඇවිල්ලා කැරකෙලා ඇවිල්ලා මේ වම් පැත්ත කෙලවරේ මේකට. හරි නයිස්. අර කෙන්නේ කොහමද? මෙහෙම ඇවිල්ලා ඊයෝ. ඕ ටිකට එක ළඟට එනවද මගේ? ඔව්නේ ටිකට එක ළඟට එනවා. මෙහෙම ඇවිල්ලා හරි මෙන්න මේක. තව එකයි තව එකයි තව එකයි. දැන් මට එළියට එන්නත් බෑ. මෙහෙම ඇවිල්ලා මෙහෙම ඇවිල්ලා හරි නයිස්. well done අම්මෝ ඇතෙන්ට. ඕ ෆ්‍රෙන්ට් එක මාව බේරගත්තා. නයිස්. අම්බු මේක කොහොමද කියන්නේ VR කේ ගහන්නේ? ඔළුව දාපු ගම ඇතලා ගත්තොත්. අම්මේ PC එක ගහලත් මෙච්චර බය වෙනවා. මේ දොරේ ලොකු. ඕ. අයි මේ දොරවල් තුනම ඇරුණේ. මොකද දැන් නම් බයිතර මේ මොනේ ලෝකේ දන්නේ මේ? අපි කැරක් කැරක් බලන්න කවුරු එනවද? අන්න කොයින්ද? අන්න කොයින්ද? අපිට තව කොයින්ද? motion trigger secondary service elevator ventilation shaft. යා කෑ ගන්නකොට තව බයිතර. ඕ ඇයි ඇයි ෆ්ලික වුනේ? මන් දැන් මොකද මෙතන කරන්න ඕනේ? අන්න අන්න. ඌ අන්නිනෝ අන්නිනෝ අන්නිනෝ. යන්න යන්න යන්න. අන්නිනෝ අන්නිනෝ. අපි අපි යනකොට මේක වහන්න ඕනේ නේද? හරි හරි හරි. මොකද දැන් මෙතන කරන්න ඕන? ඕ මෙන්න ඉන්නවා මෙයා. කොහමද මේක වහන්නේ දැන්? ඒ වේරම අනේ වැෑනේ මේ මුල්ලම ඉඳලා ආපහු ආවේ. අයියෝ බෑ බෑ ආය ගන්න ආය ගන්න. It seems that you may have inadvertently accessed an unauthorized portion of the game. Please be aware that interacting with unofficial game code can be harmful to you and potentially damaging to our reputation. Okay me ayana aragaman gahanne eka apa mulle me indala yannone meruna eka amara amaruth ekka one time freddy api mekata kiyala balu night terrors final terror freddy na meyala inne 5 ekene flashlight hari teleport space close door hari sorry until 6 a close door again final terror freddy 4 ekey widiyata thiyen metana tama final terror freddy 4 ekey tane inne api
එතකොටයි ෆයින් ටයිම් ෆ්‍රෙඩි ඉන්නේ මේක එයා ඉන්නවනේ ෆයින් ටයිම් ෆ්‍රෙඩි 5 එකේ අන්න ෆයින් ටයිම් මේ ෆයින් ටයිම් ෆ්‍රෙඩිගේ අර බනි අතේ ඉන්න බනි ඕ ඒ කවුද ඕ මට මතක නැහැ මේක කොහමද ඇයි දොරවල් වහන්න ඕනේ කියලා මොකද්ද ඒක මට මතක නැහැ මොකක්ද සිස්ටම් එකක් තියෙනවා ඕ අර මං හිතන්නේ මම ඕ හරි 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 හුස්ම ගන්නකොට හුස්ම ගන්න සද්ද ඇහෙනවා නම් මේ මොකද්ද දොර වහන්න තියෙන්නේ ඕකේ ගයිස් මං ඒක මේක ප්ලේ කරන්න යන්නේ නැහැ ඒක ටිකක් අමාරුයි වගේ අපි මේක ඔයාලට ඕන නම් කියන්නේ අපි next video එකෙන් ප්ලේ කරමු නැත්නම් මම වෙන ගේම් එකක් ගේන්න එහෙනම් බලපෑමකට මේ thanks next video එකෙන් හම්බෙමු